Mano dakti dakti chalu ma khainai. Class dakti dakti chalu ma khainai. Eklavya class dakti dakti mano dakti dakti chalu ma khainai. Hai khe choba cholinai, chalu ma khainai. Eklavya ni school bo class dakti dakti ma khainai. Eklavya class dakti dakti ma khainai. Eklavya class dakti dakti ma khainai. Eklavya ni samung mwthak. Chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Eklavya samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Eklavya samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Eklavya samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Eklavya samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Eklavya samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Eklavya samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Eklavya samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Eklavya samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Eklavya class bo dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Eklavya samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Eklavya samung mwthak tonmano dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Acha, Eklavya school ni samung mwthakjakmani nongni chwng o banner o mankha, yakhe poster o mankha. Bobo kitingwi buphuru ni simi tamo mane bo? Prai moto sapta khanek romwi Eklavya school. Yaphang ni simi sadi bobo hai tamo? Yaphang khe mono thang kwlai je puila hoite je oro bo chwng social media nukha. Tamo bulai toklai wngkha rok hwnwi chwng social media nukha, bwswk bo kubui abo to sai maya. Aphuru hoite je oro samung boddo wngmani, o samung tabuk bo chalu kwrwi. Tei ebong oro student rok bo pura admission wngjak, hwnkhe bongni bobisot tamo hai wngna ba? Hwnkhe school se jahate samung choliliya boddo wng tongkha hwnkha khe chwng aboni twino tini oro o je elaka basi kunu party colour kwrwi o jaga. Hwnkhe chwng oro elaka basi o Eklavya school je samung mwthakjak tongmani no, o samungno chalu khairinani bagwino chini tini oro o kaisa bikhub misil hai khwlaijago ta. Norokni khunjuo to obossoi knowledge tongna bwla saboni jari o samung mwthakjak? Emne ta o chwng je social media je nukmani, hwnkha khe to aro bo nugo je Pronoy Sitesh hinwi, hwnkhe borok bising bwswk bo tamung tong, abo to chwng sai maya, tobe je social media nukma khai borok kwnwi ni no phunukjagwi tongo ta. Abono rwksawi no oro samung mwthakjak kha? Abtwi hinwi to chwng oro bo je abo rwksawi samung mwthakjak kha hinwi chwng khai bising jesbang tongthun, ekmatro chwng elaka Norokni mokolo tamo nuk, samung choli tong na choliya tong? Na, samung khai tabuk jotoi mwthakjak no. Nong oro kaibwswk samung choli tongo, bo hai school ni? Abo to tabuk girls hostel kaisa, hwnkhe oro Eklavya school kaisa. Girls hostel choli samung? Abo bo choliya. Abo choliya? Hwnkhe tabuk norokni sanmung hwnkhe? Samung choli thangton, samung bwthak tong manglak, chwng obono naio. Oro o sabo norok bai phai kok ri phai khe norok o andolon tisanai? Chini oro tabuk SDM saheb ma phainai, BDO saheb ma phainai, borok phai jokhon kok rikha chwng yakar rinai. Asol uddesho mul, bobono rwksawi tini oro? Chwng mo tini oro lama chwng achuk laimani karon hwnkha khe thangnai. Sori hemya da nini boromjwk? Sori hemya. Acha. Hwnkha khe chwng phunuk bai khe khwnaya, nubo nukya. Je gotona wng thangmani. Goto sapta 8-10 din le ka khwna. Khunju bai khwnaya khe bahai khe oro achuk khwna? Khunju bai khwnaya mane, a je gotona hostel o je gotona wng tongmani ma ta kam samung tangmani gotona wng tongmani. School hostel o, girl hostel tanglai tang tongmani. Aro bo tabuk chini takhuk mangnwi. Phaiwi bono humki dumki rwi bujak baikha hinwi khwnao. Hwnkhe chwng media o bo nukha. Norokni amchaini o takhuk mangnwi? Wansa rok, Hausa rok. O je o a khainai rok, je humki dumki rinai rok, Tiprasa. Bumung tam bumung. Bumung khai abo go Pronoy Debbarma bai Sitesh Debbarma hwnwi to chwng media bo nukha. Bo photo nugwi no chwngbo saima tamo tamo. Aphuru hoite chwngbo khwnaka. Bo khwnawi tamo nukha norok? Tabuk chwng je bortomano nuk tongma hwnkhe bongno humki dumki rikha bukha tokha hinwi khwnaka. Bumani pore hwnkhe chwng media bo nukha. Nukmani pore hwnkhe samung choli de tong tabuk? Samung choli liya, aphama hoite samung bo choli liya. Acha. Hwnkhe yango oro bo tabuk chini Eklavya school khuluk tani bo samung bongno rong rinai mistri, kath mistri, rong mistri rokno bo bongno humki riwi kam bondo khai rohorkha. Tabuk norok phungni koitani simi achukmani oro? Iko phungni 9tani simi achuk laima ta. Bwswk baji kha tabuk? Tabuk. Motamuti 2 ghonta bo achuk tongkha na? Kebo phada phaikha kok sapainani? Kebo phaiya kho. Sabono san norok? O SDM. SDM ma phainai. Hwnkhe tei BDO song ma phainai ta. Chwngno borok phaiwi chwngno sual khe ma riphaito. Chwngno sual khe riphaiya khe chwng mo school ni obostha tongkhani hamya o thang tongkhani khwna o. Chwng mo school no chwng yakar maya. Chwng bo cherai rokni thwinang, bobisot ni thwinang. Mo cherai rokni bobisot. Chwng o bobisot no chwng bwdwi khai mo chwng yakar phai manai. Chini sara Maharani puro tam tong, bolong bolong no. Kaisa chini tak montri Bikash Debbarma, chini Tiprasa tribal ni je montri, bo chwngno oro kaisa school rikha, cherai rokni Eklavya hwnwi, bwrwi rokni hostel hwnwi, chwng mankha, on manma chwng bwkhai manmani, chwng hara khai mana ba, chwng ma jeske phano mana nango, chwng jeske phano mo narwkna nango. Aboni bagwi chwng tini o rasta rwkha andolon khaiwi, chwng tini o school o lama o achuk laio.